dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Jireenya dukkanaa yaadaa mala dhabee shoorarkaa waadamaa jiraachuu dadhabee tarii biyyaa bahu anis akka namaa boruuf abdiin qaba numaan jijjiiramaa je'ee biyyaa bahee daangaa qaxxaamuraa amna wabiin qabne garaan isaa muraa qurxummii galaanaa lubbuun dandamatee eega yaman seene ibiddaan gubatee fanjiin murruk tahee cilee tahee ciisaa min arkee baarikee imimmaan gadhiisaa yaman sanaa keeysa jumlaan turan hidhaa tokkoo lamaa miti lakkoofsan hedduudha namni kuni nama akka kiyyaa keetii haati isaa yoona of wallaaltee ceetii hadhaa jiruu baqaa keeysaa kun muraasa meeqa akkana dhumee onnee nama raasa gaaraaf saharaa keeysa dabarree gallatti meeqa ta'ee hafedhi hana allaatti guyyoota lakkaawee osuma herreguu meeqa badee hafe osoo firri eeguu meeqa galaanatti nyaadhamee dhidhime durriyyeen qabamee daggala qalame hadhaan jiruu baqaa qixaata azaaba dubbachuuf si dhiba onnee nama dhaaba yaa rabbi siin kadhaa booddee teenya tolchi warra wareegame jannata kee galchi addunyaan mokkortee musiibaan fudhattee jannataan mindeeyse eegaan ibsimattee jannataan mindeeyse eegaan ibsimattee han lubbuun isaan dabrin meeqaatu rakkata hophuma isaa booyee imimmaan haqata ibiddi namuma irra bu'ee guba ha gubateen arkin fuuluma isaa shuba gariin ni fakkeeysa akka waan hubatee rabbuma isaa qaba kan garaan gubatee uumama yaadda'uun nama hundaa gaddaa garuu laalaan hundaa tokkon ta'u addaa gariitti jabeeysa lafetti ilaalata copha imimmaaniin onneensaa dhaabata halkan guyyaa booya mala farkaa dhabee burkutaawee ciisa jireenyi isaa adabee garii fira qabaa itti lallabata dirmannaa waan qabuuf rakkoonsaa salphata jabbiin haadha dhabaaf mucha leencaan hodhu garii firris namnis humaa isaan godhu dubbuma hamma atteen rakkoon nama naqaa yaa nama carraan kee taate jiruu baqaa eenyu akka taate sin beeku sin arku gurraan na dhageenyaan namummaa keen shakku jaalatteetii miti sumat taate giddii rakkootu si baase deebi'uun si dhibdii rakkoon sirraan ooltu silaa suma buttii biyya namaa keeysa bakkuma jirtutti waan gufuu sitti hee keeysaan si quqquuqaa rabbi si haa furu sirraa baasee quuqaa rabbi si haa furu sirraa baasee quuqaa laalaan ciisa dhabdee gaafa teeysee boochu rabbi si dirmatee balaa si haa oolchu murteeffattee bahuu sittin godhin sheenaa gaaf tokko moohattee himatte kun seenaa miirri kee boqatee gacciisee haa rafuu bariin numa dhufa dukkanattiin hafuu ja'ii abdiin buli maleen dhabin obsa namarratti obseef bar rabbilleen tumsaa yaa rabbii tokkicha mooticha caalamaa carraan nuti qabnu silattuu waalamaa moohanneerra aanuu yookaa kufnee kutuu murtii teetiin ala garuun dheynu nutuu jireenyi addunyaa silattuu qormaataa dukkana wal gubbaan hin qabne filmaata cillit nutti gootee nun dhorkin furmaata cillit nutti gootee nun dhorkin furmaata hara deemnuun qabnu sumatti baqannaa imimmaan nu qoorsi nuu kanni boqonnaa yaa rabbii dureysa namattin haajamne silaa nu magarta akkatti waadamne dhimmamnee yaaddoynee suma boonyee teenyaa akkattin hambisin carraa nama keenyaa rakkooddaan hin cinne laalaa wal faraqaa nurraa guuti Allah hadhaa jiruu baqaa nurraa guuti Allah hadhaa jiruu baqaa hayyiga assalaamu alaykum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatuh hordoftoota dhamsultuu akkam nagaa fayyaadhaa isiniin jecha obboleeyyan keenya gaa hayyamanitti balaa fanjii fi ibiddaa sanirraa hafaniif du'aayii godha hadu'eef rabbi rahmata haa godhu
aalii fi fira isaaniitiifis rabbii imaanaa sabrii haa kennu jecha warra dhumaniif rabbi rahmata haa godhu jannataan isaan haa qananiisu warra mallee rakkoo san keessatti hafanii rakkachaa jiraniif rabbi furmaata haa fidu du'aayii fi waan dandeessaniin cinaa dhaabbadhaa galatoomaa ulfadhaa wassalaamu alaikum hanga viidiyoo biraatiin wal agarru nagayannaa tura